3, 4, 5, genap, 7, 8, 10. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah dina kawit ayeuna urang patepang deui nya dina acarana teu nyambung, acarana nu ngaler ngidul, tapi mudah-mudahan acarana nu ngaler ngidul ge tiasa ngainspirasi kanggo sadayana makhluk nu aya di muka bumi ieu na, baik dina makhluk anu aya di dunia nyata maupun di dunia gaib gitu. Kan tenan nu dina kawit ayeuna mah nu bade sumping ka dieu teh anjeunna teh sangat ngainspirasi kang abdi mah. Kumargi kana memperdalam budayana, kana kesenianana, kana literasina oge anjeunna sangat top markotop gitu. Kange mempersingkat kana waktos, urang sambut wae bintang tamu anu ka 16 ayeuna teh episode 16. Bapak Rudi Sirojudin Abbas. Wah, tepuk tangan. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sata acan orang ngobrolnya, ieu teh bade dipanggil naon gitu supados abi panjang teuing ais Rudi Sirojudin Abbas gitu. Insyaallah untuk mengakrabkan panggil saja Kang Rudi aja. Kang Rudinya. Kang Rudi ya, aja. Rudi Gunawan. Lah kejadian yang di luar dugaan. Kang Rudi. Teras abdi ka Pak Diki separos akrab. Panggil Mas Diki aja. Iya, terserah lah pokoknya enaknya kita Pak ngobrolnya gado-gado aja ya. Enggak apa-apa. Enaknya Kang Rudi kesayang mau ngomong apa juga nggak apa-apa, mau manggil apa juga. Kang Rudi, saya teh baru beberapa bulan mengenal Akang teh ya. Tapi walaupun beberapa bulan saya bisa menyimpulkan bahwa Akang teh sosok yang inspiratif bagi saya mah gitu. Dimulai dari berbudaya gitu Kang. Nah saya teh yang mau nanyain ke Akang teh, kalau budaya teh apa sih Kang? Budaya. Terima kasih Pak Dik. Terima kasih sudah memberikan pertanyaan. Ini nyambung tapi ini nyambung gitu. Iya. Tapi sebelumnya Pak Diki, sebelum ke pertanyaan itu, izinkanlah saya mungkin sama dengan Mas Diki juga, sebagaimana yang diajarkan oleh guru-guru saya ketika mengadakan sebuah kegiatan atau ketika mengadakan sebuah, mungkin dalam kami itu pagelaran ataupun yang lainnya, yang diajarkan oleh guru saya itu selalu meminta ridho, perlindungan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ya, oleh karena itu, pertama-tama mari kita sebelum nanti kita berbincang-bincang, ngaler ngidul dan lain sebagainya, terlebih harapan saya ketika ini ada program Mas Diki, ternyambung tapi nyambung, harapan saya ini nanti ke depannya akan lebih bagus dan lebih menginspiratif. Amin, amin, amin Pak. Oleh karena itu, mari kita buka kegiatan ini dengan kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita diberikan kemudahan serta kemampuan, terutama Mas Diki mengelola akun ini gitu. Iya, iya benar Pak. Ala hadiniyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir-rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Selanjutnya terkait apa tadi pertanyaannya? Ari budaya teh naon sih gitu Pak gitu. Abi teh naon teh karena kan upami nuna kata mah pasti ada makna iya, gitu budaya. Pak. Mas Diki hayang disebat makhluk berbudaya. Ya, kan tenan hoyo. Gitu. Pilih gitu, berbudaya. Upami makhluk kok ieu moal di dieu. Nah, supados aruningan gitu Pak. Naon gitu. tuh ari budaya teh. Rupina perkawis budaya sedefinisi Mas.
definisi anu sadayana tiasa dicana hiji kasimpulan gitu. Budaya upamina secara bahasa Arab aya, bahasa Indonesia oge aya, terus bahasa Sanskerta aya. Namun upami anu familiar budaya anu kakuping ku urang katana budaya itu seharusnya nama diambil tina dua kata. Budi itu akhlak, perilaku, perangai. Selain itu juga budi itu kemampuan cara berpikir. Terus daya sendiri kekuatan. Jadi budi itu adalah kemampuan seseorang berpikir yang dihasilkan dari pikirnya sendiri gitu. Budi dan daya, jadi disingkat jadi budaya. Kalau secara definisinya ekspresi ide gagasan yang dihasilkan oleh manusia yang mempunyai cipta, rasa, dan karsa. Yang pertama itu ada rasanya, cipta, karya, dan rasa. Cipta, gitu. karya, dan rasa. Tampaknya cipta, karya, dan rasa. Jadi ada 3 variabel. jantan Pak, upami ku abdi tiasa disimpulkan bahwa budaya adalah sebuah pemikiran atau sebuah gagasan ya Pak, yang dimana gagasan tersebut melibatkan hati kan, aya cipta jeung karya teh gitu kan. Pak, ngomong-ngomong masalah budaya kan tenan nya di tiap daerah ge masih gaduh budayana masing-masing, leres Pak? Leres pisan. Upami anu di Jawa Barat Pak budaya naon gitu Pak di Jawa Barat? Wih deh kanu tadi budaya mengeruti cipta, karya, dan rasa. Aya 3 variabel. Salagaruti anu aya di dunia ieu anu ngawujud teh ngawitanana aya ide. Satos padiki ngagaduhan ide, Mas Diki ngagaduhan ide kanggo ngadamel konten YouTube, podcast, ide. Santos aya ide, karya, prakanana, karyana buktos tina ide teh naon? Pengaplikasian. Pengaplikasian. Karasan alhamdulillah ieu tos ngawujud. Anu tilu nu terakhir karsa, cipta, karya, dan karsa atau nanti yang menyebabkan oge rasa. Jadi santos ieu padiki ngagaduhan ide, ngadamel konten, terus diaplikasikeun ieu kontenna dina bentuk amal, dina bentuk karya, nanti rasanya menginspirasinya ke masyarakat kedah katawis pisan rasana. Jadi ada 3 variabel. Jadi tina ide, tina kana perbuatan, terus kana rasana, gitu. Kemanfaatan. Janten upami rasa mah Kang Rud tiasa diraoskeun teh ku urang sareng anu nonton oge nya upami biasa leres. videonya Leres. Nah, seseueurna Kang Rud ayeuna urang ngobrolkeun nu tilu teh kan ide ngaplik karya sareng cipta, karya, dan rasanya. Nah, seseueurna di urang teh ide seueur Kang Rud di budaya Sundanya. Cuma urang kirang pede ngejantenkeun karyana, leres teh Kang Rud. Leres pisan eta. Janten permasalahanana tadi disebutkan di awal ya alhamdulillah tahadus binimah abdi pribadi pengen sudah mempunyai ide, sudah berkarya lah. Berkarya tadi disebutkan sok sanaos masih dalam proses pembelajaran, pegiat literasi lah. Iya, literasina lebih fokus kepada literasi budaya. Meskipun pada suatu waktu, suatu kesempatan literasi di luar budaya juga sering saya kerjakan gitu, literasi di luar budaya gitu. Nah, barusan kan budaya enak dia aya pemantik jadi literasi kan. Kang Rud, ku ayeuna mah abi pribadi lah moal nyarioskeun batur. Karena literasi teh sesah Kang Rud. Padahal
saur nenek moyang dulu teh bahwa jendelanya dunia teh adalah literasi tah Kang Run. Nah, kira-kira permasalahan nu ayeuna dongkap lah ka urang-urangnya kunaon bet janten minim literasi Kang Run. Minim literasi. Saya tacan ngawalar ka Mas Diki punten. Jadi kedah terang literasinya. Jadi literasi itu merupakan kemampuan, keterampilan seseorang dalam membaca, dalam membaca, menulis, Ya. memahami, berbicara, serta menganalisis fenomena yang ada di luar. Jadi itu literasi itu ada beberapa. Subbagiannya. Yang pertamanya baca. Ya, baca. Itu baca. Mungkin kalau Mas Diki tadi bilang hanya sampai dibaca saja. Ya, sekupan literasi sekupan. saya hanya pikir baca Baca saja. Ya. Itu ada tahapannya. Setelah membaca, kita menuangkan kepada yang kedua, menulis. Nah, itu tahap kedua, menulis. Jadi menulis itu yang mungkin nanti tadi diutarakan oleh Mas Diki bahwa kesulitan itu menulisnya bagaimana. Ya. Sebenarnya ini Mas Diki kalau kita beralih ke belakang, membaca dan menulis itu sebenarnya sangat diperintahkan juga dalam agama, bahkan itu dinomorsatukan. Ya. Mas Diki lebih tahu. Oh, enggak, saya apa tuh ya? Ya, Mas Diki lebih tahu. Bahkan kebetulan ini bulan Ramadan ya. Iya, bulan Ramadan, Pak. Wahyu pertama itu kan di bulan Ramadan. Iqra. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah. Bacalah ya. Perintah itu. Bacalah. Kita sudah bisa membaca. Tidak cukup membaca. Kita punya generasi, Mas Dik. Iya benar Kang Rud ya. Kado generasi kapayun, ribuan tahun kapayun, ribuan tahun kapengker. Salah sawios kurang tiasa terang ilmu pengetahuan, ilmu-ilmu anu aya di dunia teh salah saya kan ada. Menulis dari tulis sejarah nulis enten tetiasa dipisahkan antawis baca sareng nulis. Upami hoyong hiji ilmu abadi. Upami hoyong hiji ide seseorang bisa dibaca setelah kita tidak ada. Karena inspirasi saya terjun ke dunia literasi itu, saya ini akan mati. Nanti yang ditinggalkan apa dari saya? Saya lebih memilih dunia literasi. Apa yang ide yang saya punya dituangkan dalam bentuk karya literasi nanti bisa diakses, bisa dibaca oleh sesudah generasi saya. Gitu. Nantilah di pengalaman-pengalaman kita enaknya menulis itu, ya. Itu sementara. Nah, jadi benar Pak kata Bapak, da upami hoyong abadi mah maksudna kan jalmi oge upami tiasa ku abdi ieu kan Pak dicontohkeun sapertos para wali banyak sok sanaos anjeunna tos wafat tos teu aya tapi tiasa masihan mangpaat keneh kanu hirupnya. Aya anu dagangnya di dinya teh janten mangpaat nah gitu Pak. Ya, ayeuna ge Bapak sanes membaca menulis hasil karya sok sanaos keda urang bakal wafat sadayana tapi ilmuna tiasa di salah. Diaksesnya apanya. Nah, kantenan Pak, tadi kan aya maca, nulis. Terus nanti Pak, ada 5 tadi teh. Maca, nulis, komunikasi. Cumarios. Terus Cumarios utami eta cumarios, maca nulis, berkomunikasi cumarios utami tilu. Terus memahami fenomena-fenomena yang ada di luar, menangkap permasalahan-permasalahan. Nah, jantan Pak, aya abdi mah kamari mau ninggalkan literasi teh maca hungkul. Oh, sana. Kan tenan upami ninggal mah abi pada naroskeun teh Pak, kunaon? Urang bet minim heula maca we Pak. Kunaon? Tah ayeuna kan urang sampena minim maca gitu. Oh, jadi kirang karena maca. Satu Pak Diki karena
tidak terbiasa ya. Itu satu. Yang kedua, apalagi setelah usia makin bertambah kan kemampuan bahasa itu tadi membaca itu tidak hanya mengucapkan. Ini kan kemampuan otak ini harus ada diingatkan. Harus ada yang diingat, apalagi seseorang yang public figure itu setelah membaca tidak hanya di sini, harus ada transfer ke orang rasa dan karsa itu. Harus ada yang ditransfer setelah kita proses membaca, dikomunikasikan apa yang sudah dibaca. Gitu. Jadi bisa membaca, dikomunikasikan sudah. Bisa dibaca, dituliskan. Jadi dakwah kan ada dua, ada dakwah bilisan, melalui lisan, melalui juga tulisan. Itu kan. Jadi awalnya membaca dulu gitu. Mungkin kekurangannya orang-orang yang sulit membaca itu satu faktor kebiasaan, kedua faktor usia, ketiga faktor tidak ada motivasi. Tidak ada motivasi. Apa pentingnya membaca? Nanti kalau dari kesempatan, sebenarnya saya juga dulu mencoba untuk belajar membaca dari mulai sedikit sampai akhirnya bertahan membaca itu. Ada kenangan tersendiri kalau kita rajin menulis, rajin berliterasi, tidak disangka tulisan kita itu diakses oleh ribuan orang. Ya. Tulisan kita itu diapresiasi atau dilihat oleh jutaan orang. Itu tidak menutup kemungkinan. Bahkan untuk zaman sekarang bisa diakses oleh seluruh dunia. Ya. Jadi begitu bahagianya pada upami orang gaduh karya seueur anu ngakses atau nonton. Nah, tadi kan sahur Bapak ya, jantan minimna membaca teh dia faktor lingkungan mempengaruhinya. Kan anu utamina faktor dina diri pribadina motivasina teu aya Kang eta. Nah, membaca anu menulis ya nu bakal ku abdi digedekeun dina channel ieu salah. Isi pada muka angga pada muka ke urang akses nya pada. Mangga. Abi kan sering Bapak teh ninggal jurnal-jurnal Bapak. Abi teh bade naroskeun mimitina kawitna caritana cenah Bapak teh sok resep nulis. Oke. Kieu Mas Dik. Karasan abdi emutna ayeuna. Abdi nuju kuliah. Karasan nuju kuliah teh aya hiji hobi sok ngagaleun koran. Koran biasa. Kahiji karasan upami kuliah kan seseur nama apa? Kadang koran teh sepi anggo niatna nyuhan kan dianggo kanggo keperluan kanggo acuk dan sebagainya, malum di anako supaya rapi dan sebagainya gitu. Ngawitanana mah resep kana koran. Ngawitan pisan. Ieu emutan teh kaemutna teh peristiwa anu teh kaemutna teh ayeuna abdi tos terjun ke dunia literasi. Mantap sapertos tadi reres. Karena faktor kebiasaan itu mendorong seseorang untuk berbuat sesuatu. Ngawitanana sering besar koran waktu kuliah teh. Hiji eta. Koran. Ras. Santos kuliah tapi niatnya sama literasinya itu menggali koran maca gitu dan sebagainya. Alhamdulillah ditakdirkan berkeluarga dengan orang-orang juga suka membaca. Karusan abdi gaduh pun bapak almarhum, pun bapak mertua almarhum. Dia anjeuna ayeuna di alam kubur kanthi iman Islamna. Amin ya Allah. Dihapunkeun sagala dosa-dosana. Amin. Dipasihan tempat anu layak munggu Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Anjeuna ge janten inspirasi abdi. Anjeuna karasan di bumi teh langganan koran. Pas abdi rumah tanggi asa pucuk dicinta. Eta gitu. Ngan ku hebotna padiki anjeunna mah pun bapak almarhum koran 28 halaman di aos sadayana. Sadinten teh. Di aos sadayana. Kitabu 8 dugi kitabu 8 setengah 10 teh. Di subuh maka tenan tentennya Quran di aos uih ka bumi sangakeun koran.
Nah, diawas sadayana, diawas koran per koran teh diawas. Kolom per kolom, nah diawas per kolom koran. Itu awal mawar. Mawitan nama singkat cerita, abi kaleresan tah harus bini mah ngalajengeun sakola. Ngalajengeun sakola abi teh. Oh, bapak teh ayeuna teh atos lulus teh. Alhamdulillah. Kan ieu jamar we. Jamar we. Urang buka di dieu. Rabongan atuh. Dipajang pisan ieu. Ya, cik kumaha. Abi teh karesan hoyong ngalajengeun sakola, karesan ya fokus mah sakola tetap ke kebudayaan. Malihan tadi disebutkeun Pak Diki nyabit terkait sareng para wali, abi alhamdulillah. Insyaallah langke diunikeun ka Pak Diki temuan tentang para wali di daerah Garut. Malihan abi juga gaduh tulisan, gaduh pendapat, opini bahwa wali itu tidak hanya berjumlah 9. Nah, iya biasa diakses di dia. Abi gaduh. Pemikir periogi Mas Diki seratan Abi terkait wali, bahwa wali itu tidak hanya berjumlah 9, bahwa di setiap tempat itu juga ada wali. Di Pasir Wangi juga terdapat ya. ada wali.